Ahora salgo eu. Penedo. Cruz. Gabi. Caído. Jessica. Teixa. Rubén. Que faltaba o nombre. Luna. Estrellón. Rubén. María. Lidia. Alex. Miguel. Marta. Edrosa. Díaz. Alex. Castellón. Mola un cacho. Dani. Otero. Ana. Teixo. Chorizo. Teixo. Diego García. Marta. Esos son Marta dúas. López. Vaya. Hola. Hola. Portugués. Gilipollas Nuria. López. Asiento. Esas son dúas. Lidia. Dúas Pocha. Nurias ou dúas gilipollas? Alex. Rodríguez. Dúas palabras. Luaces. Marta. Zorra. Esto non aproveiteis, eu. Tira. Esa foi moi boa. Nus. Lidia. Esteves. Esteban. Socapullo. Como que Esteves? Quérote, Nus. Díaz. Casi que non se vexa. Ódiote. Adiós. Vaita merda. Cocha. Eso son dúas. Bueno, merda. Domínguez. 2010. 2011. 3. Chocolate. Ana. 13. Caramelo. 9. 20. Iglesia. 23. 21. Muinelo. Chorizo. Alex. Arro. María. Arbullo. Quesito. Luna. Garfio. Pedrosa. Barco. Pata. Méndez. Parche. Otero. Culo. Tetas. Quérovos. Queixería. Ódiovos. Tú que vas aos meus contrarios ou que? Pelo. Rosa. Díez. Azul. Alex. Rojo. Verde. Marta. Azul. Verde. Negro. Blanco. Tic. Mira, te estás... Que non me estás grabando así? No, porque Gravar. Puñeta. Esteban. Peineta. Puñeta. Tonta. Idiota. Penedo. Normal. Pocha. Gilipollas. Sin pasarse. Michael. Sordo. Raposa. Seijo. Eu. Fuck. Tú. Laura. Miña abuela. Efron. Cameron. María. Yes. James. James Bond. Tocáronche Laura. É igual. Bonnie. Cocha. Cochos, mellor dicho. Oliver. Soy. Benji. Balón. Portería. Andaluz. Puente. Grano. Puente. Cero. Andaluz, grano. Te hablo por Messenger. Barandilla. Messenger. Bueno. Puta. Facebook. Messenger. Árbol. Jai 5. Messi. Can. No te metas a mi Facebook. 20. Mes. Lidia. Leo. Messi. Cola. Messi. Cristiano Ronaldo. Esas son dúas. É mi Boyan igual. Kerkic. Guardiola. Lionel Messi. Merda pa vos. Zlatan Con Ibrahimovic. tua abuela. Tú. Abuela. Esto, como se chaman? Miguel, joder. Nuria. Nuria. Dani Alves. Gerard Piqué. A ver. Que piqué? Ai, tócame a min. Toca. Me. Sí, bueno, Que máis? Veña. Gerard Piqué. Puyol. Carles Puyol. Una teta. Albiol, Eu Albiol, dixen. Piqué, me picou el Méndez. Albiol. Camello. Lengua. López. Dientes. Iba a dicir eu, en serio. A ver, ó. Eu A ver, quen sabe que población hai se queda máis aquí? Bretoña. Granada. Granada. Ah, bueno. Herradura. Granada. Antes, cando íbamos? No. Pasaríamos. Hai que me rompa a cámara. A torre que tiña un cuadro. Labios. Tócame. Sí. Gaudí. Beso. Ah, bien. Lengua. Catedral. Lobo. Globo. Tornillo. Catedral. Tornillo. Can. Polla. Moco. Perdido. Exclusividad. Come. Mierda. Asqueroso. Baba. Tela. Cerdo. No, toca ya Alex. Xa dixo polla. No, non dixen eso. Pita. Como que pita? Zorra. Pluma. Vómito. Patas. Gay. Cabullo. Morán. Morán, Dani. Eu sei. Martín. Xusta. Dani Moreno. Un do Costarricense. Que me toca a min, cocha. Dixeches un dos costarricenses. No, Martín Edrosa. Ves. Nacho Edrosa. Costarricense. Lugo. Ginés. Manuel. Pepe. María. Bigotudo. Barbudo. Bigotudo. Sí, tú, bigotudo. Miguel. Gabi. Mandarino. Sin barba. Mandarino sin barba, no. Non mo imagino, vamos. Non ten barba. Ai, que non ten, Por eso. puta. Entonces como non te vas a imaginar sin Quero barba? dicir, porque me imagino con barba. Pelo. Ah. Terno. Tanga. Braga. Matador. No, este... Bikini. Ponferrada. Come pollas. Te toca. Ana. Me toca, che María. Francia. Por qué? Que dixen? Dixen come... Bélgica. No, dixen Ana. Perdón, non quería dicir eso. Morreu. No, toca ya Alex. Seis en Bélgica. Morreu. Besito. Ancla. Garfio. Barco. Ar. Pío. Rede. Armadura. Ar. Cámara. Laura. Grano. Onomatopeya. Ar. Estúpido. Laura. Pulga. Cruz. Ar. No, que non che toca. Gabi. Penedo. Bian. Estrella. Laura. Diego Gemelo. Abuelo. Rubén. Payaso. Laura. Iago. Abuela. Franco. Miguel. Laura. Canuto. Ah, no, dalle con Laura. Canuto. Cha, cha. Iglesia. Cogullo. Cinco. Hai que do Seijo. Esas son tres. Miguel Gilipollas. Esas son dúas. É verdad. No caso de Miguel é unha. En caso Porque de Miguel Miguel é medio e gilipollas é outro medio. Diego. A realidad. Gafas. Diego. Vale. Laura. María. Hola. Moreno. Funda. Iglesia Moreno, Laura, dixo el. Ah, claro, tú pensabas en Moreno. No, pensaba en Laura. Di, Miguel. Enrique. Laura está con Michael, jódete, Miguel. Gomi. Piru. Michael está con Laura. Jódete. Tú non dices Piru. Diego García con Cristina. Tócache. Jódete, Marta, Diego está con Cristina. Tócache, tutún. Nin que me importara a min que Diego este con Cristina. Se o Diego quero moito, pero como Eu non é amigo. por nada, é pero recordo buscar unha palabra, nada así. Solo frase. Non, unha veña, frase. Que Diego con que Cristina? García. Diego García. Teixeira? Sí, Sí. con Cristina Iglesias López. Pero hai aquí unha que se cela, verdad, María? Bueno. Carmen, ña que cala a boca. Ña, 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 ña. A ver. Leñe, hombre. Eso digo eu, leñe. Ahora frases. Non. Veña. Eh? Foi esta semana, ou? No. Xa levan 2 meses. Que dis? Ou un mes. Non te enteras, Carmen. Non, bueno, sí. Pero se, deixan e volven, deixan e volven, deixan e volven. A nadie importa. Eso. Está claro. Entón, por que preguntas, Eso. A ver, oh, seguide. Sí. Pero tócalle aí a María. Vas a ver as cousas. Repsol. No, ahora frases. Siria. Salida de emergencia. Ahora frases.